Iya. You okay? Gimana, Mas, rasanya? Nggak enak.